Mowgli, l'enfant loup, a maintenant 14 ans. La jungle est son royaume. Il n'y redoute personne. Tous le craignent ou le respectent ou l'aiment. Mais il ignore le peuple du poison, les cobras venimeux, qu'il a toujours eu soin d'éviter. Et la rencontre qu'il fait de l'un d'entre eux n'est pas pour le rendre indulgent à la folie des hommes. Oh, tête plate! C'est moi, Mowgli, le petit homme. Chut! Sois le bienvenu, Mowgli. Bonne chasse, Kaa. Bonne chasse, graine d'homme. Tu es sage de prévenir. Je connais les usages, vieux serpent. On m'a dit que tu avais encore changé de peau. C'est vrai. Et le bruit court que dans ces moments-là, tu es toujours un peu myope. Et très prompt à l'attaque. C'est un bruit qui court. Mais rends-moi cette justice, Mowgli, que je ne t'ai jamais confondu avec un autre. Nous sommes du même sang, toi et moi? Admettons. Que dis-tu de mon nouvel habit? Splendide. Il ressemble à l'ancien, mais en plus jeune, en plus frais. Oui, mon enveloppe est satisfaisante. Pas mal, vraiment. Mais il lui faut de l'eau. Une peau neuve ne prend jamais tout son éclat avant le premier bain. Allons nous baigner. Ah oui. Oh, il fait bon, quoi. Sortons maintenant, veux-tu? On est bien. La lune se lève derrière les rochers. Eh bien, en ce moment, dans le clan des hommes, si je me rappelle bien, ils s'étendent sur des morceaux de bois dur, dans des trappes de pierre et de boue. Et après avoir fermé ce qu'ils appellent des portes, pour se défendre contre l'air pur, ils tirent une étoffe sale par-dessus leur lourde tête. Et ils chantent de vilaines chansons par le nez. Tiens, comme ça. Ah, il fait meilleur dans la jungle. Ainsi la jungle te donne tout ce que tu as jamais désiré, petit frère. Ah, pas tout. Pas tout, sans cela, il y aurait un autre Shere Khan, pour le moins aussi gros, à tuer une fois par lune. Maintenant, je pourrais tuer, tu sais, avec mes propres mains et avec ce couteau, sans avoir besoin des buffles. Et puis, il m'arrive de souhaiter que le soleil brille au milieu des pluies, et que les pluies cachent le soleil au plus fort de l'été. Et je ne me suis jamais levé le ventre vide sans souhaiter de manger. Mais c'est ainsi que nous sentons tous. Tu n'as pas d'autre désir? Que puis-je désirer de plus? J'ai la jungle et la faveur de la jungle. Y a-t-il quelque chose de plus entre l'aurore et le couchant? Pourtant, le cobra disait... Le cobra? Tu as donc des rapports qu'avec le peuple du poison? Ah, pour moi, je leur laisse le chemin. Ils portent la mort dans leurs dents de devant. Cela n'est pas juste. Mais pensez que des serpents si petits pourraient tuer Baloo, Bagheera, et même toi, gars. Quel est ce capuchon avec qui tu as causé? Il y a 3 ou 4 lunes, je chassais aux grottes froides, un endroit que peut-être tu n'as pas oublié. Et ce que je chassais s'enfuit en criant jusqu'au-delà des citernes, jusqu'à cette maison dont j'enfonçais jadis un mur à cause de toi. Oui, mais les singes... Chut. Oh, pardon, gars. J'oubliais que leur nom est interdit. Les gens des grottes froides ne logent pas dans des terriers. Celui-là ne logeait pas, mais cherchait à se loger. Il entra dans un terrier qui menait très loin. Je le suivis, puis ayant tué, je dormis. Lorsque je m'éveillai, je m'avançai encore. Sous terre? Sous terre. Je tombai enfin sur un capuchon blanc. Un cobra blanc? Oui. Il me parla de choses au-delà de mon entendement et me montra beaucoup que je n'avais jamais vu. Un nouveau gibier? Était-ce de bonne chasse? Ce n'était pas du gibier, et je m'y serais cassé les dents. Mais le capuchon blanc me dit qu'un homme, il parlait comme s'il connaissait l'espèce, oui. Qu'un homme eût donné le sang chaud de son corps pour la seule contemplation de ces choses. Eh bien, nous irons voir, car je me souviens maintenant d'avoir été un homme. Doucement, Mowgli, doucement. Rappelle-toi que trop de hâte a perdu le serpent jaune qui voulait manger le soleil. Nous causâmes donc sous terre, moi et le capuchon blanc. Il est en vérité plus vieux que moi, ce qui n'est pas peu dire.
Je le crois même aussi vieux que la jungle. Je lui parlais de toi en te désignant comme un homme. Il y a longtemps que je n'ai vu un homme, me dit-il, que celui-ci vienne, et il verra toutes ces choses pour la moindre desquelles beaucoup d'hommes donneraient leur vie. Alors cela ne peut être qu'un nouveau gibier. Et cependant, le peuple du poison ne nous le dit pas quand il y a gibier sur pied. Ce sont gens peu serviables. Ce n'est pas du gibier, te dis-je, c'est... Chut, je ne peux pas te dire ce que c'est. Je ne connais rien d'équivalent. Eh bien, nous irons. Je n'ai jamais vu de cobra blanc. Et j'ai envie de voir les autres choses. Est-ce qu'il les a tués? Ce sont toutes des choses mortes et qui brillent. Il prétend qu'il est leur gardien. Ah! Il se tient dessus comme un loup se tient sur la curée du clan. Allons-y, Ika. Nous voici aux grottes froides. Tu reconnais? Oui. Je n'y étais pas revenu depuis que les bandarlogues, le peuple interdit, m'y entraîna jadis. Je ne comprenais pas alors ce que représentaient ces pierres polies, ces colonnes, ces dalles brisées. Je sais aujourd'hui que c'est une ville morte. Morte comme est mort le village du clan des hommes. Mais tout ceci est très ancien. Plus ancien que les vieux arbres qui ont poussé dans les décombres. Et où est-il le terrier dont tu m'as parlé? Là, au centre de ce pavillon écroulé, un trou. Allons voir. Oh, des marches! Regarde! Les ruines d'un escalier qui s'enfonce sous la terre. Descendons, gars! Va doucement, petit frère. Sois prudent. Et n'oublie pas ton maître mot pour le peuple du poison. C'est juste. Nous sommes du même sang, vous et moi! Le peuple venimeux nous fait attendre sa réponse. Écoute, Ka! Puisque ce cobra blanc m'invite, avançons toujours. Oh, voilà un gîte sûr. Un peu loin toutefois pour y venir chaque jour. C'est ce que les hommes appellent une cave. Mais cette cave est plus vaste et plus haute que le temple du Brahman. Et maintenant, qu'allons-nous faire? Je compte donc pour rien? Bonne chasse, capuchon blanc. Quelle nouvelle de la cité? La cité? Quelle nouvelle de la grande cité? Aux murs formidables. La cité des 100 éléphants, des 20 000 chevaux et du bétail sans nombre. La cité du roi de 20 rois. Je deviens sourd ici. Et il y a bien longtemps que je n'ai pas entendu les trompettes de guerre. Il n'y a que la jungle sur nos têtes. Parmi les éléphants, je ne connais que Hati et ses 3 fils. Et pour les chevaux, Bagheera a proprement égorgé ceux du village. Et qu'est-ce qu'un roi? Je te l'ai déjà dit, capuchon blanc. Je te l'ai déjà dit il y a 4 lunes. Ta cité n'existe pas. Allons donc! La cité, la grande cité de la forêt ne passera point. Ils l'ont bâtie avant que sortit de l'œuf le père de mon père. Et elle durera encore lorsque les fils de mon fils seront aussi blancs que moi. Quel bétail êtes-vous, vous autres? Et à quel maître? Je ne comprends pas ce qu'il dit. Moi non plus. Il est vraiment très vieux. Père des cobras, je te le répète, il n'y a ici que la jungle, comme il y en a toujours été depuis le commencement. Alors, quel est celui-ci, assis en face de moi, sans peur, qui ne connaît pas le nom du roi, et qui parle notre langage avec ses lèvres d'homme? Quel est-il avec son couteau et sa langue de serpent? On m'appelle Mowgli. Les loups sont mon peuple. Et Ka, ici présent, est mon frère. Et toi, père des cobras, qui es-tu? Je suis le gardien des trésors du roi. Kuruma Raja a bâti la voûte au-dessus de ma tête, au jour où ma peau était sombre encore, afin que j'enseigne la mort
à ceux qui viendraient voler. Puis on descendit le trésor par un trou, et j'entendis les chants des brahmanes, mes maîtres. Oh, j'ai déjà eu affaire à un brahmane dans le clan des hommes, et je sais ce que je sais. Ça va mal tourner tout à l'heure. 5 fois, depuis ma garde, la pierre a été levée, mais toujours pour descendre davantage de richesses, et jamais pour rien retirer. Mais il y a longtemps, bien longtemps, que la pierre a bougé pour la dernière fois. Et je pense que ma ville m'oublie. Il n'y a pas de ville. Lève les yeux. Les racines des grands arbres là-haut éventrent les pierres. Les arbres et les hommes ne poussent pas ensemble, tu le sais. 2 ou 3 fois des hommes ont trouvé leur chemin jusqu'ici. Mais ils ne disaient rien jusqu'à ce que j'arrive sur eux, tandis qu'ils tâtonnaient dans l'ombre. Et alors, ils ne criaient qu'un peu de temps, très peu de temps. Ils se taisaient pour toujours. Mais vous venez avec des mensonges, tous les deux, hommes et serpents, et vous voudriez me faire croire que ma cité n'existe pas et que ma garde est finie? Les hommes changent peu au cours des années. Et moi, je ne change jamais. Jusqu'à ce que la pierre soit levée et que les brahmanes descendent en chantant les chants que je connais et me nourrissent de lait chaud et me ramènent à la lumière, je reste moi. Moi, et pas un autre. Je reste le gardien des trésors du roi. Je ne comprends toujours pas. Quelque chacal leur a mordu. Il est enragé, sûrement. Et garde donc tes richesses, ô père des cobras. Je ne vois rien ici qui soit à emporter. Par les dieux du soleil et de la lune, la folie de la mort est sur ce garçon. Avant que tes yeux ne se ferment, je vais t'accorder cette faveur. Regarde et vois ce qu'auparavant nul homme n'a jamais vu. Je regarderai si cela peut te faire plaisir. Oh, je connais. Dans le clan des hommes, ils aimaient à jouer avec quelque chose de pareil. Mais ils appelaient ça de l'argent, des roupies, des annas. Mais seulement ces pièces-ci sont jaunes. Les leurs étaient blanches ou brunes. C'est de l'or! De l'or! Entends-tu? Ah? Il y en a une montagne. Regarde. Et ça, là, à demi enfoui sous les petites pièces. C'est un palanquin pour transporter les reines. Ah. Admire. Il est encadré et cerclé d'argent incrusté d'émaux, enrichi d'escarboucles et de turquoise. Les poignets sont de jade, les anneaux sont d'ambre. Et ça, là, cette tige de fer avec une pointe et un crochet au bout. C'est l'ancuse du roi, l'aiguillon de l'éléphant royal. Il est fait de l'acier le plus pur. Le manche en est d'ivoire clouté de turquoise. Il se prolonge en un rebord de jade où court une guirlande de fleurs. Mais ces fleurs sont des rubis, et la guirlande est d'émeraude. Et il se termine enfin par une pièce unique, ce rubis capuchon d'une valeur inestimable. Oh, il y a un dessin jaune dans le fer brillant. On dirait mon ami Hatti, l'éléphant. Tu as bien vu. Ce miel d'or gravé dans l'acier représente une chasse à l'éléphant. Ah. Toutes ces richesses, toutes ces merveilles, ne valent-elles pas la peine de mourir pour les voir? Ne t'ai-je pas fait une grande faveur? Une faveur? Je ne comprends pas. Ce sont des choses dures et froides, et en aucune manière bonnes à manger. Cependant, ceci, là, comment le nommes-tu? Ancus, l'ancus du roi. Eh bien, ceci, je désire l'emporter pour le voir au soleil. Tu dis que tout cela t'appartient. Veux-tu me donner l'ancus? Je t'apporterai des grenouilles à manger. Mais assurément, je te le donnerai. Tout ce qui est ici, je te le donnerai, jusqu'à ce que tu t'en ailles. Mais je m'en vais. Il fait sombre et froid dans ce trou, et je voudrais emporter dans la jungle la chose à pointe d'épine et à crochet. Regarde à tes pieds. Cette chose blanche et polie. Sais-tu ce que c'est? Ça, oui. C'est l'os d'une tête d'homme. Tiens, en voici 2 autres. Ils vinrent il y a nombre d'années pour emporter le trésor. Je leur parlais dans l'ombre, et ils ne bougèrent plus.
Mais qu'ai-je besoin de ce que tu appelles un trésor? Si tu veux seulement me donner l'Uncus à emporter, c'est une assez bonne chasse. Sinon, c'est une bonne chasse tout de même. Je ne me bats pas avec le peuple du poison, et l'on m'a enseigné aussi le maître mot de la tribu. Le maître mot? Il n'y a qu'un maître mot ici. C'est le mien. Un instant, Capuchon Blanc. Qui m'a prié d'emmener le petit Dom? Et moi, évidemment. Ah, il y a longtemps que je n'avais vu d'homme. Et celui-ci parle notre langue. Il n'était pas question de tuer. Comment puis-je retourner à la jungle et dire que j'ai conduit Mowgli à la mort? Mais je ne parle pas de tuer, jusqu'à ce qu'il en soit temps. Mais rien ne presse. Attends un peu, Kaa les rochers. Et regarde le garçon courir. La nuit est bonne. Allons, profite de ton reste. Allons, essaie de m'échapper. Cours, ça y va. Amuse-toi, mon garçon. Sois prêt, Kaa. Jusqu'à présent, la créature blanche n'a eu affaire qu'aux hommes du clan des hommes. Elle ne me connaît pas. Elle a voulu cette chasse. C'est moi qui la lui donne. À toi, Kaa. Il est cloué. Tombe dessus, Kaa. Paralyse-le. Tue, Mowgli, tue. Non, je ne tuerai plus, sauf pour vivre. Alors, père des cobras, ai-je bien visé? Tu avais raison. Ton Uncus n'est pas tout à fait inutile. Grâce à lui, je t'ai cloué au sol à travers ton blanc capuchon. Et maintenant, je vais te vider de ton venin. Allons, ouvre la bouche. Ah, tu ne veux pas. Mon couteau saura bien te farcer. Oh, regarde, Kaa. Ces crochets à poison, ces terribles dents du haut, elles sont desséchées. Toutes noires dans la gencive. Ce cobra n'a plus de poison. C'est une bouche pourrie. Allons-nous-en, Kaa, et rendons-lui la liberté, il n'est plus dangereux. Le trésor du roi réclame un nouveau gardien, mais rien ne presse. Amuse-toi en l'attendant. Allons, cours, ça et là, dents pourries. Je suis déshonoré. Oh, tue-moi. Il a été trop question de tuer ici. Nous partons. Je prends la chose à pointe d'épine, dents pourries, comme prix de ma victoire. Prends garde alors, que cette chose ne finisse par te tuer toi-même. C'est la mort, souviens-t'en, c'est la mort. Il y a dans cette chose assez de force pour faire périr les hommes de toute la cité. Tu ne la garderas pas longtemps, homme de la jungle. Pas plus que celui qui te la prendra. Ils mourront, ils tueront et tueront à cause d'elle. Ma force, à moi, est desséchée, mais l'Uncus fera mon ouvrage. C'est la mort, la mort, la mort. Telle est mon aventure, Bagheera. J'ai entendu. Et c'est tout ce que tu as à me dire? J'ai sommeil. J'ai chassé longuement cette nuit et j'aimerais dormir. Oh, réveille-toi, Bagheera. Allons, pour quel usage a-t-on fabriqué cette chose à pointe d'épine? Les hommes l'ont fabriquée pour l'enfoncer dans la tête des éléphants afin que le sang coule. Oh. J'ai vu cela dans les rues d'Odaipor devant nos cages. Cette chose a goûté au sang de beaucoup d'éléphants, comme Hati, si Hati était captif. Mais pourquoi l'enfonce-t-il dans la tête des éléphants? Pour leur apprendre la loi des hommes. Comme ils n'ont ni griffes ni dents, les hommes fabriquent des choses comme ton couteau, comme cet Uncus. Et ils en font de pire. Toujours du sang quand on approche le clan des hommes. Ah, je ne veux plus de cette chose. Tiens, regarde, Bagheera. Je l'envoie là-bas, loin, le plus loin possible. Ah, de cette façon, mes mains sont lavées de la mort. Le cobra dents pourries a dit que la mort me suivrait, mais il est vieux, il est blanc. Mais il est fou. Blanc ou noir, jeune ou vieux, sage ou fou, peu m'importe, je vais dormir, petit frère. Tu es là, Bagheera? Oui. J'ai voulu revoir la chose à pointe d'épine. Un homme l'a prise. Oh. Voici sa trace. Penses-tu que la chose pointue va se retourner dans la main de l'homme pour le tuer? Le vieux cobra a dit que c'était la mort. Suivons la piste, nous verrons bien. C'est un homme seul, il va lentement. Il est chargé, son talon appuie fortement. C'est le poids de la chose. Suivons, Bagheera.
Il va plus vite maintenant. À présent, il court. Les orteils sont écartés. Ici, il tourne brusquement. Attends, il ne faut pas piétiner la piste. Je saute au-delà. Une autre piste, Mowgli, qui vient à la rencontre de la nôtre. Ah, c'est un pied plus petit. Les orteils tournés en dedans. Je vois. C'est le pied d'un chasseur du Pays Noir. Ici, il a traîné son arc sur l'herbe. Je comprends. Si la première piste a tourné brusquement, c'est que le grand pied voulait se cacher du petit pied. Juste. Évitons de brouiller les empreintes en croisant nos foulées. Je suis le grand pied, petit frère. Oui. Et toi, tu es le petit pied, le chasseur noir. Bien, Bagheera. Allez, allons-y. Moi, je suis le grand pied. Je tourne ici, je me cache derrière le rocher. Je reste immobile, je n'ose pas bouger mes pieds de place. Crie-moi à ta piste, petit frère. Moi, le petit pied, j'arrive au rocher, par en dessous, mon arc entre les orteils. J'attends longtemps, car la marque de mes pieds est profonde. Moi aussi, j'attends. Je pose la chose à pointe d'épine sur une pierre. Elle glisse, la pierre est griffée. Crie ta piste, petit frère. Deux petites branches et une grosse brisée et piétinée. Ah, je ne comprends pas, Bagheera. Ah si, moi, le petit pied, je casse des branches, je fais du bruit en m'en allant pour que le grand pied m'entende. Je m'en vais, là-bas, vers la cascade, où le bruit de l'eau qui tombe couvre le bruit que je fais. Et ici, j'attends. Crie ta trace, Bagheera grand pied. Je quitte le rocher par derrière, sur le ventre, en traînant la chose à pointe d'épine. Je ne vois personne. Je me relève, je cours. Moi, le grand pied, je cours très très vite. La trace est claire. Que chacun de nous suive la sienne. Je cours toujours. Où es-tu, petit pied? Ici, je t'attends, mon genou sur un rocher. Je te laisse passer. Oh, bonne chance, Bagheera! Ils se sont rencontrés! Regarde! Oh, regarde! Là, le grand pied étendu par terre. Mort. Le dos percé par la flèche du petit chasseur noir. Le cobra était-il si vieux et si fou, petit frère? Mais où est la chose qui boit le sang d'éléphant? L'épine à fleurs rouges. Le petit pied l'a prise. Il l'a peut-être encore. Suivons, Bagheera. Il n'y a plus qu'une seule piste maintenant. Bagheera! Là. Le petit pied, le chasseur noir. Mort. Et on a fait ça avec un bambou. Je connais. J'en usais avec les buffles quand je servais au village. Oh, le père des cobras. Je regrette de m'être moqué de lui. Connaissez bien la race. N'ai-je pas dit que les hommes tuaient pour le plaisir? En vérité, ils ont tué pour avoir les pierres vertes et la grosse pierre rouge. Souviens-t'en, j'ai logé dans les cages du roi, à Odaipor. 1, 2, 3, 4 fils d'hommes, aux pieds chaussés. Mais quel mal leur avait fait le petit homme des bois. Vois, ils ont parlé avec lui debout, avant de le tuer. Oh, retournons, Bagheera. Mon cœur danse de haut en bas comme un nid de loriot au bout de sa branche. C'est chasse mauvaise que de laisser gibier sur piste. Suivons. Ces 8 pieds chaussés ne sont pas allés bien loin. Mowgli, je sens de la fumée.
Les hommes ont toujours plus envie de manger que de courir. Va devant, Bagheera. Moi, je contourne le feu. En voici un qui ne mangera plus. Oh, cela a encore été fait à l'aide du bambou. Regarde. Cette poudre blanche, c'est ce que les hommes mangent. Ils disent farine. Le sac crevé, là, c'est lui qui portait les vivres. Le cuisinier, peut-être. C'est le 3e. J'irai porter de grosses grenouilles fraîches au père des cobras pour l'engraisser. Il disait vrai. Cette chose qui boit le sang d'éléphant, c'est la mort même. Et cependant, je ne comprends toujours pas. Eh bien, suivons. Entends-tu? C'est le corbeau qui chante un chant de mort sur son arbre. Regarde, Bagheera! Au pied de cet arbre, autour d'un feu qui fume encore, 3 hommes couchés. Ah, la chose va vite en besogne. Regarde, la voici. La chose à pointe d'épine, l'œil rouge, l'Ancus. Tout se termine ici. Comment ces 3-là sont-ils morts? Ils ne portent ni marque, ni meurtrissure. Ils sont violets. Attends, l'odeur du feu, la galette de farine. C'est du pain tout noir. La pomme de mort. Datura. Poison rapide. Le premier a dû mêler la pomme de mort à la farine de ceux-ci avant qu'ils ne le tuent. Comme ils avaient d'abord tué le petit chasseur noir. Et quoi maintenant? Allons-nous nous entretuer, toi et moi, à cause de ce tueur à l'œil rouge planté au milieu des cadavres là-bas? Entre nous deux, Bagheera, il ne peut pas faire de mal, car nous n'avons pas les mêmes désirs que les hommes. Mais si on le laisse ici, il continuera à tuer, aussi vite que les noix tombant par le grand vent. Qu'importe, ce ne sont que des hommes. Ils se sont entretués, ils ont été contents. Ce n'en sont pas moins des enfants. Et un enfant se noierait pour mordre un rayon de lune dans les temps. Toute la faute est à moi, Bagheera. Jamais plus je n'apporterai de choses étrangères dans la jungle, fussent-elles aussi belles que celle-ci. Cette épine va retourner au père des cobras. J'irai demain aux grottes froides. En attendant, il faut l'enterrer, de peur que ce buveur de sang ne s'échappe et n'en tue d'autres. Bah, petit frère, cet Ancus, ce n'est pas sa faute. Tout le mal vient des hommes. C'est tout un, Bagheera. Creuse le trou profond. Père des cobras, voici la chose à pointe d'épine. Je te la rends. Elle est plus dangereuse que ton venin. L'Ancus! L'Ancus du roi! Et tâche de trouver dans ton peuple quelqu'un de jeune et de bien armé qui t'aide à garder le trésor, afin que nul homme ne sorte plus vivant d'ici. Je te l'avais bien dit que c'était la mort. Mais comment se fait-il que tu sois encore en vie? Par le taureau qui me racheta, je n'en sais rien. Cette chose a tué 6 fois en une nuit. Ne la laisse plus sortir. Jamais. Compte sur moi. Bonne garde, père des cobras. Vous avez entendu L'Ancus du roi, extrait du livre de la jungle de Rudyard Kipling, adapté par Muse d'Albret. Lynette Lemercier était Mowgli, Jacques Hilling, K le python, Georges Cusin, le cobra blanc, et Muse d'Albret, Bagheera la panthère. Bruitage, Robert Maufra et Michel Rouet. Prise de son, Jean Jusforgue. Réalisation, Henri Soubéran.